Sabbe suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena sabbiyassa paribbājakassa purāṇasālohitāya devatāya pañhaṃ uddiṭṭhā honti. Yo te sabbiya samaṇo vā brāhmaṇo vā ime pañhe puṭṭho byākaroti, tassa santike brahmacariyaṃ cariyyāsīti. Atha kho sabbiyo paribbājako tassā devatāya santike te pañhe uggahetvā, ye te samaṇabrāhmaṇā saṅghino gaṇino gaṇācariyā ñātā yasassino tiṭṭhakarā sādhusammatā bahujanassa seyyathīdaṃ: Pūraṇo Kassapo Makkhali Gosālo Ajito Kesakambalo Kakudho Kaccāyano Sañjayo Vellaṭṭhiputto Nigantho Nāthaputto. Te upasaṅkamitvā te pañhe pucchati: Te sabbiyena paribbājakena pañhe puṭṭhā na sampāyanti, asampāyantā kho pañca dosañca appaccayañca pāthukaronti? Api ce sabbiyaññeva paribbājakaṃ paṭipucchati. Atha kho sabbiyassa paribbājakassa etadahosi: Ye kho te bhonto samaṇabrāhmaṇā saṅghino gaṇino gaṇācariyā ñātā yasassino tiṭṭhakarā sādhusammatā bahujanassa seyyathīdaṃ: Pūraṇo Kassapo Makkhali Gosālo Ajito Kesakambalo Kakudho Kaccāyano Sañjayo Vellaṭṭhiputto Nigantho Nāthaputto. Te mayā pañhe puṭṭhā na sampāyanti, asampāyantā kho pañca dosañca appaccayañca pāthukaronti? Api ce mamaññevettha paṭipucchati. Yannūnāhaṃ hīnā yāvattitvā kāme paribhuñjeyyanti. Atha kho sabbiyassa paribbājakassa etadahosi: Ayampi samaṇo Gotamo saṅghī ceva gaṇī ca gaṇācariyo ca ñāto yasassī tiṭṭhakaro sādhusammato bahujanassa. Yannūnāhaṃ samaṇaṃ Gotamaṃ upasaṅkamitvā ime pañhe puccheyyanti. Atha kho sabbiyassa paribbājakassa etadahosi: Yepi kho te bhonto samaṇabrāhmaṇā jiṇṇāvuddhā mahallakā addhagatā vayoanuppattā therā rattaññū cirapabbajitā, Saṅgino gaṇino gaṇācariyā ñātā yasassino tiṭṭhakarā sādhusammatā bahujanassa seyyathīdaṃ. Pūraṇo Kassapo Makkhali Gosālo Ajito Kesakambalo Kakudho Kaccāyano Sañjayo Vellaṭṭhiputto Nigantho Nāthaputto. Tepi mayā pañhe puttā na sampāyanti asampāyantā. Ko pañca dosañca appaccayañca pāthukaronti. Api ca maññe vetta paṭipuccanti. Kaṃ pana me samaṇo Gotamo ime pañhe putto byākarissati. Samaṇo hi Gotamo dāro ceva jātiyā navoca pabbajjāyāti. Atha kho sabiyassa paribbājakassa etadahosi. Samaṇo kho dāroti na paribhottabbo. Dāropi cesa samaṇo Gotamo mahiddhiko hoti mahānubhāvo. Yannūnāhaṃ samaṇaṃ Gotamaṃ upasaṅkamitvā ime pañhe pucceyyanti. Atha kho sabiyo paribbājako yena rājagahaṃ tena cārikaṃ pakkāmi anupubbena cārikaṃ caramāno yena rājagahaṃ Veḷuvanaṃ Kalandakanivāpo yena bhagavā tenupasaṅkami upasaṅkamitvā bhagavatā saddhiṃ sammodi. Sammodanīyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho sabiyo paribbājako bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kaṅkhī ve cikicchī āgamaṃ iti sabiyo pañhe pucchituṃ abhikaṅkhamāno kesantakaro bhavāhi pañhe me putto anupubbaṃ anudhammaṃ byākarohi me. Dūrato āgatosi sabiyāti bhagavā pañhe pucchituṃ abhikaṅkhamāno kesantakaro bhavāmi putto anupubbaṃ anudhammaṃ byākaromi te. Puccha maṃ sabiya paññaṃ yaṃ kiñci manasicchasi. Tassa tasseva paññassa ahaṃ antaṃ karomi teti. Atha kho sabiyassa paribbājakassa etadahosi: Accariyaṃ vata bho, abbhutaṃ vata bho, yaṃ vatāhaṃ aññesu samaṇabrāhmaṇesu okāsakammamatthampi nālatthaṃ. Taṃ me idaṃ samaṇena gotamena okāsakammaṃ katanti attamano pamodito udaggo pītisomanassajāto bhagavantaṃ paññaṃ pucche. Kiṃ pattinamāhu bhikkhūnaṃ iti sabhiyo sorataṅkena kathañca dantamāhu, buddhoti. Kathaṃ pavuccati? Putto me bhagavā byākarohi. Pajjena katena attanā sabhiyāti bhagavā parinibbānagato vitiṇṇakaṅkho vibhavañca bhavañca vippahāya vusitavākena punabbhavosa bhikkhu sabbattha upekkhako satimā na so hiṃsati kañci sabbaloke. Tiṇṇo samaṇo anāvilo ussadhāyassa na santi sorato so. Yassindriyāni bhāvitāni ajjhattaṃ bahiddhā ca sabbaloke nibbijja imaṃ parañca lokaṃ kālaṃ kaṅkhati bhāvito sadanto. Kappāni viceyya kevalāni saṃsāraṃ ubhayaṃ cutūpapātaṃ vigatarajamanaṅganaṃ visuddhaṃ pattaṃ jātikkhayaṃ tamāhu buddhanti. Atha kho sabhiyo paribbājako bhagavato bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā attamano pamodito. Udaggo pītisomanassajāto bhagavantaṃ uttariṃ pañhaṃ pucchi. Kiṃ pattinamāhu brāhmaṇaṃ iti sabhiyo samanaṅkena kathañca nhātakoti. Nāgoti. Kathaṃ pavuccati? Putto me bhagavā byākarohi. Bāhitvā sabbapāpāni sabhiyāti bhagavā vimalo sādhu samāhito ṭhitatto saṃsāramaticca kevalī-so asito tādi pavuccate brahmā. Samitā vipahāya puññapāpaṃ virajo ñatvā imaṃ parañca lokaṃ jātimaraṇaṃ upātivatto samaṇo tādi pavuccate tatattā. Niṇhāya sabbapāpakāni ajjhattaṃ bahiddhā ca sabbaloke devamanussesu kappiyesu kappaṃ neti tamāhu nhātakoti. Āguṃ na karoti kiñci loke sabbasaṃyoge visajja bandhanāni sabbattha na sajjati vimutto nāgo tādi pavuccate tatattāti. Atha kho sabhiyo paribbājako bhagavato bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā attamano pamodito udaggo pītisomanassajāto bhagavantaṃ uttariṃ pañhaṃ pucchi. dukkhaṃ kettajinaṃ vadanti buddhā iti sabhiyo. Kusalaṃ kena katañca paṇḍitoti muniṃ nāma kataṃ pavụccati. Putto me bhagavā byākarohi kettāni viceyya kevalāni sabhiyāti bhagavā dibbaṃ mānusakañca brahmakettaṃ sabbakhettamūlabandhanā pamutto kettajino tādi pavuccate tatattā. Kosāni viceyya kevalāni dibbaṃ mānusakañca brahmakosaṃ sabbakosamūlabandhanā pamutto kusalo tādi pavuccate tatattā. Tadubhayāni viceyya paṇḍarāni ajjhattaṃ bahiddhā ca suddhipañño kaṇhaṃ sukkhamupātivatto paṇḍito tādi pavuccate tatattā. Asatañca satañca ñatvā dhammaṃ ajjhattaṃ bahiddhā ca sabbaloke devamanussehi pūjanīyo saṅghaṃ jālamaticca so munīti. Atha kho sabhiyo paribbājako bhagavato bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā attamano pamodito udaggo pītisomanassajāto bhagavantaṃ uttariṃ pañhaṃ apucchi. Kiṃ pattīnamāhu vedaguṃ iti sabhiyo anuviditaṃ kena katañca viriyavāti. Ājānīyo kiṃ ti nāma hoti putto me bhagavā byākarohi. Vedāni viceyya kevalāni sabhiyāti bhagavā samaṇānaṃ yāni dhatthi brāhmaṇānaṃ sabbavedanāsu vītarāgo sabbaṃ vedamaticca vedagu so anuvicca papañca nāmarūpaṃ ajjhattaṃ bahiddhā ca rogamūlaṃ sabbarogamūlabandhanā pamutto anuvidito tādi pavuccate tatattā. Virato idha sabbapāpakehi nirayadukkamaticca viriyavā so so viriyavā padhānavā dhīro tādi pavuccate tatattā. Yassassulutā nibandhanāni ajjhattaṃ bahiddhā ca saṅghamūlaṃ sabbasaṅghamūlabandhanā pamutto ājānīyo tādi pavuccate tatatthāti. Atha kho sabhiyo paribbājako bhagavato bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā attamano pamodito udaggo pītisomanassajāto bhagavantaṃ uttariṃ pañhaṃ apucchi. Kiṃ pattinamāhu sottiyaṃ iti sabhiyo ariyaṃ kena katañca caraṇamāti. paribbājako kiñci nāma hoti, puṭṭho me bhagavā byākarohi. Sutvā sabbadhammaṃ abhiññāya loke sabbiyāti bhagavā sāvajjāna vajjaṃ yadatthi kiñci. Abhibhuṃ akataṃ katiṃ vimuttaṃ anīghaṃ sabbadhi māhusottiyoti. Chetvā āsavāni ālayāni vidvāso na upeti gabbhaseyyaṃ. Saññanti viddhaṃ panujja paṅkaṃ kappaṃ neti tamāhu ariyoti. Yo idha caraṇe supaṭipanno kusalo sabbadā ājānidhammaṃ sabbattha na saññati vimutto paṭighāyassa na santi caraṇamāso. Dukkhavepakkaṃ yadatthi kammaṃ uddhamadho tiriyañcāpi majjhe paribbājayitvā pariññacārī māyaṃ mānamato pi lobhakodhaṃ pariyantamakāsi nāmarūpaṃ taṃ paribbājakamāhu paṭipattanti. Atha kho sabbiyo paribbājako bhagavato bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā attamano pamodito udaggo pītisomanasajāto uṭṭhāyāsanā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā bhagavantaṃ sammukhā sāruppāhi gāthāhi abhiṭṭhāvi. Yāni ca tīṇi yāni ca saṭṭhi samanappavādāsitāni bhūri paññe saññakkharasaññanissitā osaraṇāni vineyya oghantamaghā antagūsi pāragū dukkhassa arahāsi sammāsambuddho khīṇāsavantaṃ maññe jutimā mutimā pahūtapañño dukkhassantakare atthāresi maṃ. Yaṃ me kaṅkitamaññāsi vicikicchāmantārayi namo te munīmonapatesu pattipatta akhilaādiccabandhu soratosi. Yo me kaṅkāpure āsi taṃ me byākāsi cakkhumā addhāmunīsi sambuddho natthi nīvaraṇā tava. Upāyāsā ca te sabbe viddhattā vinalikatā sītibhūto damappatto ditimā saccanikkamo. Tassa te nāganāgassa mahāvīrassa bhāsato sabbe devānumodanti ubho nāradapabbatā. Namo te purisājañña namo te purisuttama Sadevakasmiṃ lokasmiṃ natthi tepatipuggalo. Tuvaṃ buddho tuvaṃ satthā tuvaṃ mārābhibhū munī. Tuvaṃ anusaye chetvā tiṇṇo tāresi maṃ pajaṃ. Upadhi te samatikkantā āsavā te padālitā. Sihosi anupādāno pahīnabhayabheravo. Puṇḍarīkaṃ yathā vaggo toyena upalimpati. Evaṃ puññe ca pāpe ca ubhaye tvaṃ na lippasi. Pādevīrapasārehi sabhiyo vandati satthunoti. Atha kho sabhiyo paribbājako bhagavato pādesu sirasā nipatītvā bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho Gotama, abhikkantaṃ bho Gotama. Seyyathāpi bho Gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlhassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapañjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ bhotā Gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhavaṃ Gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammañca bhikkhusaṅghañca. Labheyyāhaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadanti. Yo kho sabhiya aññatitthiya pubbo imasmiṃ dhammavinaya ākaṅkhati pabbajjaṃ, ākaṅkhati upasampadaṃ, so cattāro māse parivassati catunnaṃ māsānaṃ accayena. Āraddhacittā bhikkhū pabbājenti upasampādenti bhikkhubhāvāya. Api ca mettha puggalavematthatā viditāti. Sace bhante aññatitthiya pubbā imasmiṃ dhammavinaye ākaṅkhantā pabbajjaṃ, ākaṅkhantā upasampadaṃ, cattāro māse parivassanti catunnaṃ māsānaṃ accayena. Āraddhacittā bhikkhū pabbājenti upasampādenti bhikkhubhāvāya. Ahaṃ cattāri vassāni parivasissāmi catunnaṃ vassānaṃ accayena. Āraddhacittā bhikkhū pabbājentu upasampādentu bhikkhubhāvāyāti. Alattha kho sabhiyo paribbājako bhagavato santike pabbajjaṃ alattha upasampadaṃ. Acirūpasampanno kho panāyasmā sabhiyo eko vūpakaṭṭho appamatto ātāpī pahitattho viharanto Na cirasseva yasatthāya kulaputtā sammadeva agārasmā anagāriyaṃ pabbajanti. Tadanuttaraṃ brahmacariyappariyosānaṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja vihāsi. Aññataro ca kho panāyasmā sabhiyo arahataṃ ahosīti. Sabhiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ.